Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум «Машук» ацы аз ацӕудзӕн иуӕндӕсӕм хатт. Сараздзысты йӕ онлайн хуызы. Форум райдайдзӕн дӕсӕм августы ӕмӕ ахӕсдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм августмӕ. Архайджытӕ цӕттӕ кӕнынц егъау ахуырадон программӕ. Ӕмбӕлдзысты кадджын уазджытимӕ, араздзысты сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ. Проекттӕ дӕр адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты онлайн хуызы. Аргъ сын кӕндзысты федералон эксперттӕ. Архайджыты регистрацийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Форумы архайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 323 адӕймаджы. Квотӕмӕ гӕсгӕ дзы равзардзысты 290. Гранты бӕрц ацы аз у 300 000 сомы. Курдиат бадӕттӕн уыд 16 номинацимӕ гӕсгӕ. Бӕлвырддӕр та бархиондзинад, патриотон хъомылад, курдиатджын фӕсивӕды хъӕппӕрис, бинонты хӕзнаты хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Разработана платформа 300, Microsoft 365. Бакуыстам сӕрмагонд платформӕйыл. Мадзал арӕзт уыдзӕн ног ӕууӕлтӕм гӕсгӕ, ног ӕмвӕзадыл, ногдзинӕдтӕ бахастам. Регистраци скӕнӕн уыд цыппар къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг хатт чи архайдзӕн, уыдон проектӕн дӕсны ӕмӕ карьерон дӕсны. Фӕсивӕды адих кӕндзысты цалдӕр къордыл.